Bore da I chi gyd. Mwy ma na gwni wedi ofni ar y dechrau pan ydyn ni mewn i'r cefn, ond rydych chi'n gweld wedi dipyn llai na garfer. Llawer wedi ymddihiro am ei bod ar ei gwyliau, ond mae'n croeso ni'r un mor gynnes i Gruffydd Davies y bore yma. Ni'n fath o weld i rhaid i'n cyfeiriad. Does yn cyhoeddiadau i bob pwrpas, eto oherwydd y cyfnod o gwyliau, fydd ddim cyfrodydd swender i'r plant ac yn y blaen yr enghraifft. Yr unig oeddiad wedyn mewn gwirionedd yw fydd oedfa'r pramma am beth o'r gloch, a fydd John Kelly yma yn arwain yr oedfa yna, John Kelly ar David Amman. Ac wedyn, i sy'n nesaf, os dwi'n mynd fydd Emyr yn ôl yn pregethu gyda ni. Dyna yw'r cyhoeddiadau. Rydw ysgawn ni droi at fyw mewn gweddi cyn ar ddechrau'r weithio. Arbrydden yw ni. Diolch i nawr am cyfle o'r newydd mae'n fod at ei gilydd o'r yma eithydoli di. Diolch ti o arwydd bod ddedithion yn dod i ni o'r newydd bob diwrnod. Diolch ti am diwrnod newydd a'r holl ddedithion sydd yn dod i ni yn sgil ni. Diolch ti'n arbedig yn awr am ddedithion ar y lengyd. Diolch ti'n awr o'n i'n gallu dod at ei gilydd nawr yn rhywun ar y lengyd. Bod ni'n perthyn i gilydd yn rhys. Ole bynnag yn ei dod, beth bynnag yw'n cefndir am amgylchiadau ni. Diolch ti'n awr o'n i'n gallu troi at y ti. A derbyn cysur, a bendith, a maddeuant gen ti. Diolch ti'n awr am yr arwydd i Grist, a popeth mae'r efengyl Ysnogol yn ei golygu ni. Diolch ti'n awr am y ffaith bod ni'n gallu dod at y ti yn awr. Diw mawr creo'r y byd, diw mawr sanctaidd y glân, a tharw di yn dad. Diolch ti'n awr am bod ni'n gallu dod at y ti nawr trwy'r arwydd i Grist. A bod ni wir yn cael bod yn brant i ti ac yn brodyr ac yn chwiorydd i'r arwydd Iesu Grist. Oherwydd i dygariad i, oherwydd i waithau ar y gwaith. Ac ni'n gweddio nawr, ti fod gyda ni y bore yma, yn yr oedfa yma.
I ni gael derbyn bendith gen i ti, bydd ysbryd i fod yn angog yn weithio yn ffys ni. Fel y bydd y cyfan yn rwy'n gogoriant a chlod i ti, byddwn ni yn gallu wynebu yn well ar wythnos arall o'n blaenau ni i ddosanaethu ni. Rwy'n y cyfan yn awr yn enw o gyrhaeddiad ar arglwyddes i Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso. Mi welis i nifer o'ch brodyr a'ch chwiorydd chi yn Aberystwyth dros yr wythnos diwetha, a bron pob un ohonyn nhw'n ymddiheuro na fydden nhw yma bore yma. Ond mae Lois chwarae teg wedi dod yn ôl i Caerdydd. Mae'r salmydd yn dweud fel hyn: Dewch a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd angwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a ninnau'n bobl iddo a defaid ei borfa. Heddiw, cewch wybod ei rym os gwrandewch ar ei lais. Dewch i ni weddio. O Dduw ein Tad yn y nefoedd, da ni'n diolch i ti fel y wynd i gwneud eisoes yn bod ni'n cael dod at ein gilydd y bore yma, dy geisio di efo'n gilydd. Da ni'n diolch i ti am y fraint fawr o gael daddoli di y Duw byw, dy fod ti bore yma yma yn ein plith ni, da ni'n pwyso ar yr addewid yna, dy fod ti yn bresennol yn ein plith, pan ydyn ni'n cyfarfod yn dy enw di. Da ni'n gofyn y cawn ni brofi o dy ras di y bore yma. Y cawn ni ein bendithio yn fawr trwy gyfrwng yr oedfa, ac y bydd yr oedfa yn gyfan yn gyfle i ni rhoi'r mawl sydd yn ledus i ti. Aros gyda ni, da ni'n gofyn, madda ein beia, yn enw Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu ein hemyn cyntaf o fawl efo'n gilydd. Rhif 1 yn y llyfr emyna. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafwn fawl i ti. Rhif 1 yn y llyfr.
Am ein darlleniad bore yma, dwi am mynd i droi i gofnod Ioan o'r Efengyl ac i'r ugeinfed benod, felly Ioan penod 20 ac adnod 19. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd i fod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn eu canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei dwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawenichodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi, fel mae'r tad wedi fy anfon i, yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt, a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwir Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys. A phaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dywedodd Iesu wrtho, ai am i ti fy ngweld i rwy ti wedi credu. Gwyn neu byd y rhai a gredodd, heb iddynt weld. Dyn ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, blant. Beth fysach chi'n wneud? Betawn ni'n dweud wrthych chi fy mod i un tro wedi bod ar y lleuad. Ti'n chwerthu? Pam wyt ti'n chwerthu? Rhag dy gwilydd di? Ie? Dach chi'n ynghredi fi? Na? Pam? Mae'n anisgwyl, dydy? A deud y lleia, chi'n mynd disgwyl gyfarfod rhywun sydd wedi bod ar y lleuad. Beth betawn ni'n deud fy mod i wedi bod yn stadiwm Dinas Caerdydd? Chi'n credu hynny? Ie, mae'n haws credu hynny, falle, yn tydi. Pam bod chi'n credu mod i wedi bod yn stadiwm Dinas Caerdydd, ond mod i heb fod ar y lleuad? Os ydy rhywun wedi'n ngweld i yn stadiwm Dinas Caerdydd? Fallach bod chi wedi gweld ar y teledu, mae'n dangos y dyrfa weithiau, dydy. Dwi heb fod ar y cae.
bod honno'n freuddwyd. Wel, yn yr hanes dyn ni wedi darllen bore yma, mae Thomas, un o ddisgyblion a ffrindiau pennaf Iesu, yn cael traffaeth credu. Yn cael traffaeth credu bod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, wedi atgyfodi. A dwi'n meddwl bod ni'n gallu cael traffaeth credu hyn hefyd. Achos mae yn anisgwyl, neu mae o'n anghyffredin. Ond erbyn diwedd yr hanes, mae Thomas yn credu. Achos mae Iesu wedi dangos iddo fo, ei fod o yn wir wedi atgyfodi. A mae Iesu'n gallu dangos i ni ei fod o wedi atgyfodi. Falla'ch bod chi ryw dro wedi gweddio, reit? Wel, mi fedrwn ni weddio bod Iesu yn dangos i ni ei fod o wedi atgyfodi. Ella bod ni wedi gofyn, a bod ni dal yn cael traffaeth credu. Wel, mi fedrwn ni ofyn eto, reit? O Thomas ddim yn credu dechrau. Ond yn y diwedd, nath Iesu ddangos iddo fo, be oedd angen iddo fo weld mwyn iddo fo gredu. Diolch i chi am wrando, a pob endith a pob un ohonoch chi. Dewch i ni ganu ein hemyn nesaf, rhif 23 yn yr atodiad. Ger bron fy nyw a'i orsedd gref, mae gennyf achos llawn dilys, yr arch o ffeiriad mawr i'w ef, sy'n byw i eiriol trosodd byth. Diolch am y gwirionedd yna bod yr arglwydd Iesu bore yma'n eiriol dros bob un ohono ni. 23 yn yr atodiad.
Dewch i ni droi at Dduw, Gwyddiw. Ein tad yn y nefoedd, da ni'n diolch i ti am y breintiau mawr a'r bendithion wyt ti yn ei rhoi i ni. A'r hyn, ydyn ni eisoes wedi cael gwneud yn yr oedfa bore yma. Ein bod ni wedi gallu dod ata ti at orsedd gras a chyflwyno ein hunan a'n gilydd i ti ar ddechrau'r oedfa. Yn diolch dy fod ti yn gwrando ein gweddiau trwy Iesu Grist. Da ni'n diolch ein bod ni wedi cael darllen o dy air, gair yma sydd yn ein cyfeirio ni tuag at yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch y gallwn ni ymddiried mai ti ydy'r awdur mawr ar y gair cyflawn yma. A dy fod ti yn datguddio dy hun i ni trwyddo. Da ni'n gofyn wrth i ni feddwl ymhellach am y gair yma y bore yma. Byddi di yn ein harwain ni, byddi di yn siarad gyda ni trwy dair di dy hun. Ac yn dwyn ni'n agos ata ti dy hun trwy gyfrwng dair. Da ni'n diolch i ti ein bod ni'n cael canu, ein bod ni'n cael canu mawl i ti ac mae dyna ein lle ni i ganu mawl. A dy fod ti eto trwy Iesu Grist yn derbyn ein mawl ni. Da ni'n gofyn i ti faddau i ni bod ein mawl ni yn aml yn fychan ac yn ddinod, ond yn diolch dy fod ti yn derbyn yn mawl ni. Ac yn gofyn y byddi di yn rhoi i ni galonau yn barod i addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ac y byddwn ni'n cael gwneud hynny yn ystod yr oedfa ac yn ystod y dydd heddiw. Da ni'n diolch i ti am y plant sydd yma y bore yma ac yn eu cyflwyno nhw yn dyner i ti, yn gofyn y byddi di yn eu hamddiffyn nhw. Da ni'n gwybod am yr heriau sydd yna yn wynebu plant y dyddiau yma. Da ni'n gofyn y byddi di yn eu hamddiffyn nhw ac yn bennaf oll y bydden nhw yn cael y gras i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Y bydden nhw'n cael gweld y gwir amdana ti, dy fod ti wedi danfon dy fab i fyd o amser i fyw ac i farw dros bechaduriaid. Da ni'n diolch i ti mae Duw graslon yn wir wyt ti. Dy fod ti'n ffyddlon i dy blant a bod ni'n gallu pwyso ar yr addewid honno y bore yma. Da ni'n cyflwyno ein hunan i ti felly, da ni'n cyflwyno y rhai tu allan i'r adeilad yma y bore yma. Y rhai mewn eglwysi eraill yma yn y ddinas a ledled y wlad yn gofyn y bydd dy air di yn mynd allan gyda grym y bore yma ac yn cyflawni ei bwrpasau. Da ni'n diolch i ti nad ydy'r gair byth yn mynd allan yn ofer. A dyna ein gweddi i bore yma. Y bydd dair di yn cyflawni ei bwrpasau. Da ni'n diolch i ti am frodyr a chwiorydd ledled y wlad. Yn diolch fod yna rai eraill mewn llefydd gwahanol bore yma yn gweddio drosto ni yma yng Caerdydd. A da ni'n dymuno gwneud yr un peth, cyflwyno yr achosion hynny ledled ein gwlad, lle mae dy efengyl di yn cael ei ffregethu ac yn cyflwyno y saint i ti yn y mannau hynny. Bydden nhw'n cael bendith a bydd heddiw. Da ni'n cyflwyno i ti hefyd y rhai sydd nid mewn oedfa y bore yma, y rhai sydd ddim yn dymuno dod i dy geisio di ac yn gofyn y bydden nhw yn cael gras i weld rhyw wirionedd amdana ti. Bydden nhw yn dy geisio di
Da ni'n cyflwyno cyflwr ein gwlad ni yn cydnabod cyflwr ysbrydol ein gwlad i ti ac yn gofyn y byddi di yn ymweld â'n gwlad, yn rymus iawn fel wyt ti wedi gwneud o'r blaen, ac yn dwyn llaweroedd mewn i dy deyrnas di dy hun clod i Iesu Grist. Da ni'n gofyn y byddi di yn ganolog yn ein meddyliau ni i gyd y bore yma rwan. Y byddi di yn ein harwain ni, y byddwn ni yn cael y nerth i hoelio ein golygon arna ti. Mi wyt ti'n gwybod mor euog ydyn ni o grwydro yn ein meddyliau. Da ni'n gofyn y bydd yr amser ydyn ni'n cael ei dreulio fo'n gilydd y bore yma yn amser lle ydyn ni'n cael meddwl amdana ti yn unig a bod yr holl bethau yna sydd yn mynd a'n amser a'n sylw ni'n gallu cael ei rhoi o'r neilltu. Mwyn rhoi i ti yr amser a'r sylw a'r mawl a'r addoliad yn wir wyt ti'n deilwng ohono fo. Da ni'n gofyn felly y byddi di yn aros gyda ni, y byddi di yn ein bendithio ni, y byddi di yn rhagori ar ein gweddiau ni, ac y byddi di yn dyrchafu dy enw dy hun yn y gwasanaeth yma. Da ni'n gofyn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dewch i ni weddio rwan am i Dduw siarad efo ni trwy air, drwy ganu yr emyn nesaf, rhif 281, 281. O arglwydd da, argraffa dy wirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwydd byw. 281 yn y llyfr yma. Wel, mae hi'n ddydd Sul. Y diwrnod yma mae Duw wedi rhoi i ni i'w neillio ar gyfer ei bethau fo. A'r dydd Sul yma, wrth gwrs, oherwydd yr atgyfodiad. Diwrnod dydd yr atgyfodiad. Heddiw ydy diwrnod yr atgyfodiad. Da ni'n dathlu hynny dydan pob dydd Sul. A'r bore yma, fel mae'n siŵr ydych chi wedi dyfalu ar sail y darlleniad, dwi am i ni droi nôl at y ddwy nos Sul gyntaf yna yn dilyn croeshoeliad
yr arglwydd Iesu, sef noson yr atgyfodiad ei hun, fel da ni'n gweld yn adnod 19 o'r darlleniad, gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, ac yna y nos Sul ddilynol, wythnos gyfan yn ddiweddarach, fel da ni'n gweld yn adnod 26 ac ymhen wythnos. A da ni wedi darllen yr hanes yma yn barod am Thomas, un o'r 12 disgybl yn cyfarfod ar arglwydd am y tro cyntaf yn dilyn ei atgyfodiad. Dwi'n mynd i fanylu ar y paragraff bach sydd yn fy Meibl i man hyn o dan y pennawd, o waith dynol wrth gwrs, anghrediniaeth Thomas. A mae Thomas dydy, Doubting Thomas, yn adnabyddus am y rheswm yna. Ond dwi am i ni ganolbwyntio'n fwy falle ar ddiwedd yr hanes a chyflwr ysbrydol Thomas ar ôl y cyfarfyddiad yma. Mae anghrediniaeth yn beth cyffredin, yn dydy. Mi ydyn ni'n byw mewn byd anghrediniol, mewn cymdeithas anghrediniol. Rwan falle yn gymaint ag erioed. Ac felly mae'n briodol, dwi'n meddwl, i ni y bore yma, fod yn meddwl am gyfarfyddiad diweddara Thomas efo'r arglwydd Iesu Grist, a be ydi canlyniad gogoneddus y cyfarfyddiad yma. Ond gadewch i fi osod chydig bach o gyd-destun i gychwyn. Fel mae'r darlleniad yn deitha ni, pan ddaeth yr arglwydd i ymweld â'r disgyblion am y tro cyntaf ar noson yr atgyfodiad ei hun, doedd Thomas ddim yno. A phetai'n ni'n gofyn i chi be ydy gwendid mawr Thomas, mae'n debyg y byswch chi'n cyfeirio at ei anghrediniaeth o, neu arafwch o i gredu, neu styfnigrwydd, falle, yn mynnu cael gweld a chyffwrdd y clwyfa. Ac wrth gwrs, mi ddown ni at hynny yn y man. Ond sylwch ar ei broblem gyntaf o. Mae o'n absennol. Mae o'n absennol o gymdeithas y saint ar y nos Sul gyntaf honno wedi marwolaeth yr arglwydd Iesu. Mae'r 10 disgybl arall i gyd, mi ydyn ni'n cymryd, efo'i gilydd. Yn rhoi cefnogaeth i'w gilydd, yn cysuro i'w gilydd, siŵr o fod. Ac yn trio dirnad, mae'n debyg, be oedd Mair Magdalen newydd eithon nhw, neu bod hi newydd weld yr arglwydd. Ond lle oedd Thomas? Mae Iesu yn dewis yma'n hyn, bendithio ei ddisgyblion wrth iddyn nhw ddod at ei gilydd, wrth iddyn nhw gyfarfod efo'i gilydd. Ac mae Iesu hyd heddiw yn bendithio ei blant, Dyw yn bendithio ei blant wrth iddyn nhw ddod at ei gilydd. Felly mi oedd yn absennol, ac pan mae Iesu'n dod at y disgyblion, mae o ar ei golled o gymharu efo'r gweddill, a fod o ddim yr un bendith. Mae'n werth nodi ymateb y disgyblion eraill yn gyntaf hefyd a deud y gwir. Mae'r 10 ohonyn nhw efo'i gilydd mewn tŷ, a mae'r drysau wedi cloi, a dyn ni'n cael gwybod oherwydd ei bod nhw'n ofni yr Iddewon yn ôl Ioan. Ond sylwch ar y cyferbyniad rhwng ofn y disgyblion a'r ffordd mae Iesu yn eu cyfarch nhw. Tangnefedd i chwi. Ac yn syth, mae o'n llwyddo i ddileu eu pryderon penna nhw. Ac mae'r ofn hwnna oedden nhw'n ei deimlo yn dod yn llawenydd. Adnod 20 yn dweud, pan welsant yr arglwydd, llawenichodd y disgyblion,
a'r disgyblion yma efo'i gilydd ac maen nhw'n cael ei bendithio. Ac felly ar ôl i Iesu adael ac mae Thomas yn dychwelyd at y disgyblion eraill, maen nhw yn dweud wrtho fo be oedd wedi digwydd. A dyna pryd, wrth gwrs, mae Thomas yn dweud y geiriau adnabyddus yma, ni chreda fi byth heb weld a theimlo'r clwyfa. Ac nid felly tan y Sul canlynol, mae Thomas ei hun yn cael gweld Iesu, yn cael gweld y dystiolaeth. A dyna'r hanes dwi am i ni ganolbwyntio rhywfaint arno fo y bore yma. Gan roi heibio i'w absenoldeb o y tro cyntaf felly, mae gan Thomas broblem. Problem anghrediniaeth. Problem falle sy'n gyfarwydd i chi ac i fi. Ond mae Duw yn dangos yn fan hyn fod ganddo fo ateb i'r broblem honno. Y peth cyntaf dwi am i ni nodi ydy'r ffaith fod Iesu hun yn gwybod am anghrediniaeth Thomas. Ac yn fwy na hynny, ei fod yn gwybod yn union pa rwystrau yn union sy'n ei gadw fo rhag credu. Ac mae'r arglwydd yn delio yn uniongyrchol efo'r rhwystrau yna. Pan oedd Iesu wedi gadael y disgyblion, mae Thomas yn dweud wrth y disgyblion eraill y bydda'n rhaid iddo fo weld a chyffwrdd yr arglwydd cyn y bydda credu yn bosibilrwydd hyd yn oed. Sy'n awgrymu i ni fod cnawdoliaeth y Crist atgyfodedig yn amheus ganddo fo. Hynny yw, dydy Thomas ddim o reidrwydd yn dweud wrth y disgyblion, o na, tynnu coes ydych chi, neu o na, deud celwyd ydych chi. Mae'n ddigon posib i fod o'n ymateb i'r disgyblion eraill yn dweud rhywbeth fel, wel ie, ella'ch bod chi wedi weld o, ond falle mai ar ffurf ysbryd y gwelsoch chi o. Mi oedd Iesu wedi sôn am ryw ysbryd yn dod wedi iddo fo i gadael nhw. Ella ei fod o'n meddwl, mae rhaid i bod nhw wedi cael rhyw fath o weledigaeth. Ella fod ysbryd Iesu'n fyw, ond allai gorff o ddim bod yn fyw. Ond dewch i ni feddwl am y dystiolaeth sydd ar gael pan mae Iesu yn ymddangos i'r disgyblion ar y tro cyntaf hwnnw, mae'n dweud yn adnod 19 bod y drysau wedi ei cloi. Pam ydyn ni'n cael gwybod hyn? Wel, mae'n dangos bod arnyn nhw ofn, yr Iddewon. Ond mae hefyd yn dangos nad ydyn nhw'n sôn am rhyw ysbryd, maen nhw'n sôn am gorff o gig a gwaed. Byddai'r ffaith bod y drysau wedi cloi ddim cweit mor berthnasol. Nid erbyn yr ail dro, maen nhw'n nodi'r peth yn adnod 26, beth nhw'n trafod rhyw ymweliad, rhyw ysbryd. Ond mae'r manylun bach yma yn cael ei ddefnyddio gan Ioan yn dystiolaeth o ryfeddod y peth, mwy neu lai, ynddo. Dyma Iesu'n dod bod y drysau wedi cloi. Dyna'i ffordd y disgyblion o ddweud, gwranda, dwi'n gwybod, dyn ni'n gwybod i fod yn anodd i'w gredu. Ond mi oedd yma go iawn. Oedden ni'n synnu yn hunan. Oedden ni'n trafeddu yn hunan. Ond mi oedd yma go iawn. Doedden ni ddim yn deall sut oedd o'n fyw. Sut oedd allan o'r beth. Sut oedd o fewn i'r stafell fach yma hyd yn oed. Ond mi oedd yma, credwch chi. Ac mi allwch chi i dychmygu nhw, medrych yn trio perswadio Thomas i'w credu nhw, ond dydy o'm yn gallu. Falle bod chi wedi cael y profiad rhwystredig yna pan ydych chi'n trio deud wrth rhywun bod rhywbeth wedi digwydd, na, tynnu coes wyt ti.
yn y Steddfod, nes i digwydd weld Jeremy Corbyn yn cerdded lawr y llwybr a dweud wrth ffrind, dwi'n newydd weld Jeremy Corbyn. Na, tynnu coes o ti. A wedyn oedd pawb yn dod ato fo, mae Jeremy Corbyn yn meddwl, na. A mwyaf byd oedden ni'n trio berswadio fo, fwyaf blin oedd o'n mynd, yn bod ni'n trio tynnu goes fo. Ond mae'n deimlad rhwystredig, a fedrwch chi ddychmygu rhwystredigaeth y disgyblion yn fan hyn. A mae Thomas, wrth gwrs, yn un sydd wedi gweld Iesu yn cyflawni, gwyrth ar ôl gwyrth, efo ei lygyd ei hun. Ond atgyfodiad gorfforol Iesu, na. Rhy anodd. Amosib. Mae hwn yn rhwystyr cyffredin yn ein hoes ni, dwi'n meddwl, i bobl, o fewn eglwysi hyd yn oed, o bosib. Ond mae'n bwysig. Iesu wedi codi yn gorfforol o'r beth. Ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod am y broblem yma sydd yng nghalon Thomas, ac mae o'n gallu delio â hi yn uniongyrchol. Hyd y gwela ni o'r darlleniad, nid Thomas sydd yn dod at Iesu ac yn ei gwestiynu fo. Iesu sy'n dod at Thomas. Ac Iesu sy'n dweud wrth Thomas am edrych ar ei ddwylo a'i ochr a'i cyffwrdd nhw. Nid Thomas sy'n dod i chwilio am Iesu. Iesu sy'n dod i chwilio am Thomas. Ac wrth gwrs, mae Thomas yn absennol y tro cyntaf, felly mae Iesu yn dod i ymweld â nhw eilwaith yn fwriadol iawn pan mae Thomas yna yn bresennol. Mae o'n amseru ei ymweliad yn berffaith. Ac mae Iesu'n dweud wrtho fo am beidio bod yn anghredadyn, ond am fod yn greadadyn. Dyna oedd rhwystyr Thomas, ac mae'r arglwydd yn delio gyda'r rhwystyr yna mwyn i Thomas allu credu. Ac mae o mor dosturiol ac mor raslon yn ei ymwneud efo fo hefyd. Yn yr un ffordd ac nath o gyfarch y disgyblion y tro cyntaf, yn gwneud yr fath yr ail dro, tangnefedd i chwi. Os o'n i yn rhwystredig yn dweud, falle bod chi'n nabod o, Gwilym Tudur oedd y creadur oedd yn gwrthod yng nghredu fi am Jeremy Corbyn. Os o'n i'n rhwystredig yn dweud Gwilym Tudur o Jeremy Corbyn ar faes y Steddfod, fedrwch chi ddychmygu y rhwystredigaeth yma gan Iesu hawl i'w deimlo. Dwi'n bwysleisio hynny. Achos nid Iesu rhwystredig sydd ganddo ni, nage? Mi oedd Iesu wedi bod o'r dechrau mor amynefgar efo'r disgyblion yma. Mi oedd o wedi dweud wrthyn nhw be oedd yn mynd i ddigwydd. Ac yn ystod yr wythnos aeth heibio, fedrwch chi ddychmygu bod y disgyblion heb gael cega ynglyn â'r peth. Pan ydych chi'n gweld rhywun sydd wedi atgyfodi oddi wrth y meirw, a fod o'n ffrind gorau i chi ac yn chi wedi treulio 3 blynedd yn ei gwmni fo, da chi'n mynd i siarad lot am y peth. Bod nhw'n fwrlwm o'r peth, bod o'n berwi drosodd fel petai, a bod Thomas wedi bod efo nhw am yr wythnos yma, ond eto, dydy o ddim yn credu. Y 10 disgybl yma oedd ffrindiau gorau Thomas, oedden nhw'n deulu hyd yn oed iddo fo. Ond oedd eu tystiolaeth nhw'n golygu dim iddo fo. Rhwystredigaeth ydy'r gair yna sy'n dod i fy meddwl i. Ond nid Iesu rhwystredig yn awyddus i gondemnio a gwrthod Thomas sydd yma. Mae o'n delio efo fo yn raslon ac yn gariadlon. Yn llythrenol, yn estyn ei law ac yn rhoi'r cyfle i Thomas gredu ac edifarhau. A chysur mawr yr Efengyl ydy na fel na mae Duw yn delio
efo pechaduriaid. Hyd heddiw, yn estyn ei law, yn amyneddgar ac yn raslon. A da ni'n ei ddeud yn aml, dydyn ni'n mynheiddi berthynas efo Duw. Da ni'n syrthio'n fyr, yn fyr iawn, da ni'n anheilwng, ond Duw graslon ydy Duw. Duw amyneddgar hyd yn oed yn gwylio ni yn cwympo ganwaith i'r un bai. Ond eto, yn cynnig ffordd i iachawdwriaeth, a hynny a gost bywyd ei farn. Paid â bod yn angredadyn, bydd yn gredadyn. Yr ail beth sy'n rhaid i ni nodi felly ydy ymateb Thomas. Ac mae'n dweud, fy arglwydd am Duw. Mae Thomas yn credu, ond mae o hefyd yn cyffesu. Ac mae peryg i ni ddefnyddio'r geiriau yma, neu gymryd y geiriau yma, chydig bach yn ysgafn, fy arglwydd am Duw, a bod ni ddim cweit yn sylweddoli arwyddocad yr hyn mae o'n ei ddeud. Y rhan gyntaf i gyffes fy arglwydd. Mae o'n ei ddarostwng ei hun, dydy. Thomas, ger bron Iesu yn ildio, yn rhoi heibio i'w falchder ac yn cydnabod arglwyddiaeth Crist yn gyffredinol, ond yn fwy arwyddocaol na hynny falla, dros ei fywyd a dros ei enaid o yn bersonol, fy arglwydd. Yr ail ran i'w gyffeso am Duw, arglwydd am Duw, fy Nuw. A mae o'n dweud hyn yn uniongyrchol wrth Iesu Grist ei hun. A dwi'n meddwl, mae dyma'r tro cyntaf i unrhyw un ar y ddaear ddefnyddio y gair Duw yn uniongyrchol wrth gyfarch Iesu. Felly nid dim ond arwydd fod Thomas wedi cael ffydd ydy hwn, mae o'n brawf o faint ac o gryfder ac o gadernid ei ffydd o. Achos pan ydych chi'n meddwl am y peth, dyma un o'r datganiadau mwyaf beiddgar ac eofn yn yr Efengyla i gyd. Petai rhywun am ddwyn cyhuddiad yn erbyn Thomas am gymryd enw'r arglwydd yn ofer neu am gableddu, am greu gau Dduw, mi fydda'r goblygiadau yn enfawr. Dyna'r un o'r seiliau, groeshoelio Crist ei hun, dim ond 9 diwrnod yn gynharach. Yr archoffeiriad yn dweud am Iesu cabledd cyn iddo fo fynd i'r groes. Ond mor cadarn ydy ffydd Thomas yn niwdod yr arglwydd Iesu Grist yma hyn. Mae'n gallu cyhoeddi yn hyderus fy arglwydd am Duw. Do'n na neb arall o'r disgyblion wedi mentro dweud hyn hyd yma. Ond mae cyffes Thomas yma hyn yn brawf o rym trawsnewidiol. Y ffydd sy'n cael ei roi i anghredadyn gwan. Ac mae ffydd Thomas yn sefyll yn ddilys. Mae o'n cael ei ddilysu. Achos, yn y cyfnod yma, pe bai rhywun yn dweud am rhywun dynol, fy arglwydd am Duw, mi fydd yn andros o stwr. Ond os yna neb yn yngair, mae pawb yn derbyn y gwirionedd yma. A'r gwirionedd yma sydd yn dod yn sylfaen i gymdeithas y disgyblion yma efo'i gilydd, ond hefyd wrth gwrs i'n cymdeithas ni efo'n gilydd heddiw. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn Dduw ddyn. Does na ddim dadl ynglyn â'r peth yn un o sylfeini ein ffydd ni a sylfeini yn cymdeithas ni efo'n gilydd. Dylwn ni hefyd nodi, dwi ddim yn credu chwaith
o Thomas wrth i Iesu gerdded I mewn ac orchymyn iddo o gyffwrdd yn ei ddwylo a'i istlys, wedi cyflawni rhyw fath o arbrawf bach gwyddonol, ei fod o wedi archwilio'r dystiolaeth yn fanwl a phwyso a ystyr a dod I ryw fath o benderfyniad deallusol. Prynau'r un Iesu oedd hwn, a'r Iesu oedd o newydd dreulio 3 blynedd yn ei gwmni. Prynau ydy o'n dduw, ta ydy o'n rhyw broffwyd go arbennig. Mae'r ffydd yma sy'n cael ei roi, fo'n rhywbeth yn llawer mwy grymus na hynny. Dwi'n yn siŵr yn eithaf chi sylwi, ond tydi Ioan ddim yn cofnodi bod Thomas yn cyffwrdd y briwiau. Dyn ni'n golygu bod heb gyffwrdd yn y briwiau, ond os ddim cofnod o'r peth. Mae geiriad Ioan yn bendant yn awgrym fod yr hyn sydd yn digwydd I Thomas yn fwy cymhleth ac yn fwy goruwch naturiol na ryw benderfyniad deallusol. Ac mae Duw ei hun sydd wedi ymyrryd yn rhyfeddol a pheri ryw newid mawr yng nghalon ac yn meddwl Thomas. Nid yn ei nerth ei hun, nid yn nerth Thomas, y daeth Thomas I gredu, nid yn nerth y disgyblion eraill, nid drwy gallu y disgyblion eraill I ddwyn perswad arno fo chwaith, ond yn nerth a thrwy allu Duw. Yn y gynadledd, y mudiad Efengylaidd, wrth dwytha, Mark Thomas yn arwain y cyfarfodydd gweddi. A'r thema oedd ganddo fo oedd bod bendithion Duw yn dod from the Father, through the Son, by the Spirit. Felly, gan y Tad, trwy'r Mab, a trwy gyfrwng yr Ysbryd Glân. Mae hynny'n wir am ein gweddiau ni, ond mae wir hefyd am ffydd. Duw yn rhoi ffydd I ni, gan y Tad, trwy Mab, a trwy gyfrwng yr Ysbryd Glân. Rhodd yn wir ydy'r ffydd yma. Ffydd mae Crist ydy yn wir Mab Duw. A'i fod o wedi ei gyfodi yn llythrenol ac yn gorfforol. Ond nid dim ond hyn mae Thomas yn dod I gredu yn fan hyn ag I. Mae o'n derbyn ffydd I gredu yn holl wirionedd, gweinidogaeth yr arglwydd Iesu. Yr holl bethau yna oedd yr arglwydd wedi dweud a'i gwneud dros y 3 blynedd diwetha, yr addewidion, y cysuron, y datganiadau mawr yna am fywyd ac atgyfodiad a ffordd a gwirionedd a bywyd a wir wynyddain a drws defaid ac yn y blaen. Mae'r cyfan yn wir. Mae Duw yn cadarnhau I Thomas. Mae'r cyfan yn wir. Dych chi'n cofio falle'r hanes yna pan mae Iesu yn sôn am y ffordd i'r lle roedd o'n mynd. A pwy sy'n gofyn iddo fo bryd hynny? Ond Thomas, arglwydd, ni wyddom I ble roedd yn mynd. Sut y gallwn wybod y ffordd? Mae Iesu'n ateb, mae fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid oes neb yn dod at y Tad, ond trwy o fi. Dyna'r ffydd sydd gan Thomas rwan. Dyna mae Thomas wedi dod I gredu yn fan hyn. Y gwir am pwy ydy Iesu a be mae o wedi ei wneud. Ac mae rhaid I ni cyn cloi ddod at adnod ola yr hanes yma ac ymateb Iesu I gyffes. Thomas, mi nes I ddarllen yn gynharach, ai am I ti fy ngweld I yr wyt wedi credu, gwyn neu byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Neu mae'n debyg fod Beibl William Morgan yn gywirach yma yr Iesu a ddywedodd wrtho. Nid gofyn, dweud, am I ti fy ngweled, Thomas, yn credaist. Bendigedig yw y rhai ni welsant ac a gredasant.
Mae yna gerydd tyner iawn yn y geiriau yna, bron fel bod Iesu'n dweud wrtho fo. A dyla fo fod wedi credu ynghynt, pam nes dim credu wythnos yn ôl. Mae yna rai wedi credu efo llawer llai o dystiolaeth. Ac mae wir, dydy, mi oedd Thomas yn araf i credu. Mae rhai sydd wedi credu efo llawer llai o dystiolaeth. Ond wrth gwrs, mae o'n cael y dystiolaeth yma, wythnos ar ôl yr atgyfodiad. Ac mae Duw yn gallu. Mae o wedi ac mae yn rhoi, hyd heddiw, fel o'n i'n dweud wrth y plant, mae o yn rhoi ffydd i angredinwyr, efo llawer llai o dystiolaeth. Fel y mae'r arglwydd Iesu hun yn nodi yma. Ystyriwch broffwydi ac yn wir holl saint yr Hen Testament. Yn yr ystyr o rhywbeth y bys nhw'n gallu weld a'i gyffwrdd, o gynnyn nhw lawer llai na Thomas. Ystyriwch Abraham yn barod i aberthu Isaac, a'i ffydd o'i ymddiriadaeth o yng nghynllun Duw. Chydig o dystiolaeth fel yna oedd gan Abraham o gymaru efo Thomas. Ond y pwynt ydy, mi ddarparodd Duw y dystiolaeth angenrheidiol ar gyfer Thomas. Fel y mae Duw yn darparu dystiolaeth ddigonol i angredinwyr heddiw trwy ei air. Nes i ddim darllen dwy adnod ola y benod yn gynharach, a mae'n siŵr y bysa well mod i wedi gwneud. Ond maen nhw yn cydfynd efo'r hanes yma mewn gwirionedd. Yr oedd llawer, Ioan yn sgwennu, yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yng ngwydd i ddisgyblion, nad ydynt wedi cyfnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi ei cyfnodi mwyn i chwi gredu. Mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn i chi, trwy gredu, gael bywyd yn ei enw ef. Holl bwrpas y llyfr yma ydy i ni gael tystiolaeth o fywyd, gweinidogaeth, cymeriad, natur, marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. I ni beidio gweld ei gorff atgyfledig a'n llygaid yn hunan eto, mae Duw wedi darparu ffordd i ni weld tystiolaeth am yr arglwydd Iesu Grist mwyn i'n gredu ynddo fo. Mae carfanna fawr yn does o'n cymdeithas ni yn trin y Beibl fel ffuglen, fel rhyw stori wedi cael ei dyfeisio i falle i ddysgu, i gwersi moesol, falle bod yna rhyw gymeriad go iawn yn y ganrif gyntaf yn Nasareth. Ond sy'n gwrthod diwdod y person yma, ac yn sicr yn gwrthod ei atgyfodiad corfforol. Ond mi oedd awduron a thystion i'r digwyddiadau yma yn mynnu eu bod nhw'n wir, hyd nes oedden nhw'n cael eu lladd am ei safiad. Mi oedden nhw wedi gweld y Crist atgyfodedig, mi oedden nhw wedi bwyta efo fo. Bydda nhw'n trio twyllo ni, wel gymaint yn fwy oedden nhw'n twyllo eu hunan, ac yn talu y gost eitha am y peth. Mae Thomas yn gywir dydy, pan mae o'n dweud fy arglwydd am Duw. Un o'n breintiau mawr ni fel Cristnogion ydy bod gyda ni lythyrau yn y Testament Newydd a chofnodion, Mathew, Marc, Luc a Ioan, o fywyd yr arglwydd, i bod nhw wedi cael eu sgwennu gan llygad dystion i berson yr arglwydd Iesu Grist a'r digwyddiadau rhyfeddol yma. Mi oedden nhw yna, a maen nhw wedi sgwennu fo ar yn cyfer ni. A pobl fy nghenedlaeth i, ella, dim ond fi, ond dwi'n meddwl bod pobl eraill, pan maen nhw'n clywed pobl yn sôn am eu profiad nhw o fyw
yn ystod yr ail ryfel byd, neu yn benodol o ymladd, achos llai o sôn erbyn hyn yn ystod yr ail ryfel byd. Mae o'n yn taro ni mewn ffordd unigryw. Mae o'n teimlo'n bell yn ôl yr ail ryfel byd. Dyn ni wedi dysgu amdano fo mewn llyfrau hanes yn yr ysgol. Dydy reality ddim yn taro ni, ond yna mae llygad dystion yn deitha ni sut oedd bywyd yn ystod y cyfnod yna. Wel, gymaint yn fwy rhyfeddol ydy gallu darllen cofnod a thystiolaeth llygad dystion i fywyd, a marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Ac bod nhw wedi sgwennu fo bysyn nhw'n cael eu cosbi amdano fo, mwyn i ni, i chi ac i fi, allu clywed am y gwaredwr yma. Dyna'r ryfeddod ffydd, y rhodd bendigedig yma gan Dduw. Nad oes angen i ni weld y pethau yma efo'n llygyd yn hunan i gredu o'r unrhyw. Gwyn neu byd, y rhai a pethodd heb iddynt weld, meddai Iesu. Gwyn neu byd. A Pedr yn deithio ni yn y lythyr cyntaf, rydych yn ei garu ef, na welsoch mohono, ac am eich bod yn awr yn credu ynddo heb ei weld, rydych yn gorfoleddu a llawenydd anrhwyddadwy a gogoneddus wrth i chi fedi ffrwyth eich ffydd, sef iachawdwriaeth eich yneidiau. Ffrwyth ffydd Thomas oedd iachawdwriaeth ei enaid. Ac oedd hynny yn achosydd gorfoleddu a llawenydd anrhwyddadwy a gogoneddus. Wel, ffrwyth ffydd y saint heddiw ydy iachawdwriaeth yn hyneidiau ni. A mae'r hyn hefyd yn peri i ni orfoleddu a llawenydd anrhwyddadwy a gogoneddus. Paul yn deud wrth Galatiaid, trwy ras yr ydych wedi eich achub trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, ond rhodd Duw ydyw. A'r ffydd yma sydd gan Thomas yn rhoi achubiaeth iddo fo. Yn rhoi iachawdwriaeth ei enaid iddo fo. Ac mae'r un peth yn wir amdano ni heddiw rhai sy'n credu. Bydd ni wedi cael ein hachub, wedi ein dwyn i deyrnas Duw a'n galw i fywyd o orfoleddu a llawenydd anrhwyddadwy a gogoneddus. Dydy gwerth ffydd y saint ddim yn y ffydd ei hun, ond yn ytrach yng ngwrthrych ein ffydd ni. Mae'n ffydd ni yn Iesu Grist. A dyna sy'n ei gwneud ti yn ffydd gwerth eich hael. Credwch yn Nuw a chredwch yn o finna, meddai Iesu. Yn hyf yn had, mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle chi. Mwyn Iesu Grist, yn harglwydd a'n Duw ni. Amen. Dwch i ni na gyffesu i gloi ein gwasanaeth ac i addoli Crist atgyfodedig. Efo rhif 227 yn y llyfr yma 227. Mi wn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Fe saif ar ddaear, gwir yw, yn niwedd holl oesoedd y byd. 227.
O Dduw ein Tad, da ni'n diolch i ti am waredwr, am gyfryngwr, am waredwr ffydd i'r gwan. Da ni'n diolch am y rhodd o ffydd ac yn gofyn y byddu di yn rhoi ffydd yma i ni, gredu yn dy fab yr arglwydd Iesu Grist, fel y byddwn ni yn byw yn deilwng ohono fo ac yn byw i wasanaethu o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, llwyr gysegru mawd i wasanaethu Duw. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.